Аԥсны ҳҭнықалақь аҳабла ҿыц аҟны акыр рхыԥхьаӡара рацәаҩуп алхрақәа раан абжьыҭара азин змоу ауааԥсыра. Ашьыжь асааҭ 8 рзы аусура иалагеит актәи алхырҭатә ҭыԥ аҩбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуа. Араҟа рыбжьы рҭиуеит 2584-ҩык алхыҩцәа. Анаԥшцәеи ҳареи иацы аиԥылара ҳаман, ишеибаҳҳәаз еиԥш, асааҭ 7 рзы рызегь ара иҟан акандидатцәа рҟынтәи. Асааҭ 7 рзы ҳалагеит абиулетеньқәа аԥхьаӡара, асааҭ 5 минуҭк 8 рзы ианагаз 500 цыра ҳаԥхьаӡахьан. Абыржәы асааҭ 10 рыбжаҟа 1000 цыра ԥхьаӡаны апечатьқәа ақәыргыланы иқәаҳҵеит. Излеибаҳҳәаз ала, асааҭк аҟара рыԥсы ршьоит, нас иацаҳҵоит. Алхцәа макьана иааиуеит, агәаҳәара рымоуп, аиҳабы далырхырц, сгәы иаанагоит, алхра бзианы ицоит ҳәа. Аратәи алхырҭатә ҭыԥ аҟноуп ибжьы ахьиҭиуаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьы акандидат Алмас Џьапуа. Иара абжьыҭра ашҟа дааит иҷкәын дицны. Алмас Џьапуа ибжьы аниҭи ианаҩс ҳаиҿцәажәараан иҳәеит иахьатәи алхрақәа агәыӷра дуқәа шрыдиҳәало атәы. Иахьатәи алхрақәа даара агәыӷра дуқәа рыдысҳәалоит, аха сара хаҭалатәи агәыӷрақәа ракәӡам ирыдысҳәало, абри нахыс абзиарахь ҳгәы еибагап ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьанӡа иҟаҵаз даара ирацәоуп, аибашьра ду ҳаиааины, аҳәынҭқарра ҳаргыланы, аха заҟа ҳхагоу жәдыруеит, иҳақәқәо, ҵыԥхта ҳазымдоит аусқәа зегьы. Иахьа нахыс рымҩа бзиа иқәлап ҳәа сгәы иаанагоит. Алхрақәа ҳанрылалак нахыс, иахьатәи аамҭа азыҳәан иҳамоу апроблемақәа зегьы ааҳхыҵны иҟамлозшәа абас сгәы иаанагоит. Иҳәатәуп алхырҭатә ҭыԥ аҟны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьы акандидатцәа зегьы рҟынтә анаԥшыҩцәа шыҟоу, дара алхратә ԥҟарақәа инарықәыршәаны абжьыҭара шцо атәы азгәарҭеит. Аҟәа ақалақь Алашарбага аҳаблаҿы иҟоуп аҩбатәи алхырҭатә ҭыԥ аабатәи алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуа. Араҟа ауп ибжьы ахьиҭиуаз Аԥсны Ахадарахьы акандидат Асҭамыр Какалиа. Ҳара иаҳҭаху ауп аизҳара ҟало, аҭынчра ҟало, аимак-аиҿак ҟамлакәа, амҩа ҿыц алаҳхырц ҳҭахуп. Уаҵәы ҳҳәынҭқарра даҽакала азҵаарақәа рыӡбара иалагароуп. Анцәа иаҳзааигәоу аабап. Иазгәаҭатәуп аҩбатәи алхырҭатә ҭыԥ аабатәи алхырҭатә ҭыԥ хада иахьаҵанакуа убасгьы ишыҟоу аҳәынҭқарра Ахадарахьы акандидатцәа рҟнытә анаԥшыҩцәа. Дара шьыбжьаанӡа азакәан аилагара ҳәа акгьы ашәҟәы ианырымҵаӡацызт. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.